Kuyashqa wawqikuna, panikuna, mamitakuna, taytakuna, kanannam charkayämü yapë kë programawan qamkunaman y kë programallantsikman. Kananmi willariyashqëki imanö mamantsikkunata respetanantsikpaq kaqta. Tsëta willariyänaqpaqmi huk ichikllë cuentuta willariyashqëki. Imaraq huk díash huk joven mamallanta shamunki nïkur yuripunaqtsu. Y ninaqshi warmintapis, mamänï chämuptinqa, wawëkiqa manam këchötsu ninki, nishpash ratakurishqa këkänaq. Pero tsë joventash chakwan tsarir mamallan ashinaq, wawalläqa mëtaq, nirnin. Warminnash yarqaramur ninaq, wawëki uryapakuqmi ëwashqa karu markapa, nir. Pero shamurqö noqa, wawä invitamarqan kuchitam pishtakushaq nirtaq. Nirmi shamurqö, nimash kaptinmi shamurqö, nishpash chakwan nillänaq. Tsënash warmin ninaq, manam mamë, wawëki illashqam uryaq ëwkushqa nir. Mä pakapëllapash pëkunaqa kuchita pishtarir, ankarir pakäriyänaq. Pero rätunllatanash mamallan kutikamunaq wawanta mana tarir wayillanman, shonqunchö llakirïkur, waqarïkur. Tsënash warminqa kushipa kushir yëkurinaq qowanman, mamëki kutirishqanam ninanpaq, pero wawanqa, warmipa qowanqa, mä hitarëkashqa kanaq wanushqana. ¿Imatataq kë cuento käyiratsimantsik? Jovenkuna, wamrakuna, ama qamkuna mamëkikunapik haqtukuyëtsu. Mamëkikunata shumaq kuyayë. Kanan këkanmi Día del Madre hunaq, yarpäriyë mamëkikunapik. Día del Padre hunaq yarpäriyë papänikikunapik. Tsë hunaqkunallatam segundo domingo de mayo, tercer domingo de junio, tsëllatam shuyarani kanan mamänikita kuyananpaq. Pero manam tsënötsu. Papänintsikta, mamänintsiktam kuyanantsik llapan shonquntsikwan. Tsëmi pasaq tiempo Antiguo Testamento Deuteronomioschöpis karqan huk ley Dios mandakunqan. Pipis mamäninta, papäninta maldisuq kaqqa, waqatsiq kaqqa, llapan pueblopitam quejashqa kayarqan. Llapan pueblopitam ajanashqa kayarqan, mamitakuna, taytakuna. Tsëmi qamkunapis, jovenkuna, shipashkuna, yashqa llullu wamrakuna, yachatsiyë qepëkikuna shamuqkunata mamänikikunata respetëta. Noqam huk día rikëkü huk joven mamallanta wayinman punkuman horqëkamurnin qoyuq qoyuq maqakïkun. Joven, wiyëkämaq y rikëkämaq. Manam tsë allitsu. Mamäniki maqanqëki, mamäniki maqanqëki. Tsëmi unë awkinkuna niyaq: maman maqaq, tëtan maqaqqa shukukï vientum. ¿Imataq shukuquï viento? ¿Manacu atsca viento yurircamur patsachö muyurin? Tse muyuquicaqnöllam mamäniquipa maldicionninwan, mamäniquipa weqinwan, warë warätin awquisyärir, casacoq chärir, familiëquiwan cawanqui. Joven, ama qam mamëquita tsenö rurëtsu. Mamäniquim que patsaman apamushurqëqui alläpa jatun nanatsiquïwan. Mas cuanto tse nanatsiquïta ime höram yuririrqëqui pachan rurinchö, tse junaqpitam hasta quiquiqui fuerzëquiman chärinqëquiyaq sirwishurqunqui. Canan quiquiqui fuerzëquiman chärir, callpëquiman chärirnacu mamëquita ninqui: "Noqaqa quiquïmi cawacü. Cananqa quiquïpa trabäjümi, ¿acaso qamcu namanqui?" ninqui. Pero yarparquï, joven, señorita, alli canëquita musyarmi mamäniquiqa willapärishunqui. Alli canëquita yarparmi warë warätin awquisyarnin, jovenyarnin, casaquïman charnin, shumaq qampis familiëquiwan cawanëquita munarmi mamäniqui willapärishunqui. Yarparquï masqui llullu canqëquipita pensarcur, mä imanötash mamäniqui winatsishurqëqui. Canan atsca qellëyoq canqui. Canan carruyoq canqui. Canan imeca tiendayoqpis canqui. Pero ¿pitaq que patsaman apamushurqëqui tsenö canëquipaq? ¿Manacu mamäniqui? Tsemi mamäniquitam cuyanëqui. Tsemi Teyta Diospa palabran nin: "Papäniquita, mamäniquita cuyë." Tsemi Diospa parlaquïnin y Diospa mandaquïnin. Tsemi Teyta Diosnintsictapis cuyanantsic. Teyta Diosnintsicta mañaquï qam mamäniquipa saludninpaq, papäniquipa saludninpaq. Papäniqui cawaptinmi, mamäniqui cawaptinmi, llapan nunapitapis respetashqa canqui, joven, señorita. Warë ajatsun mamäniqui taytëqui wanucunqa, manam ni pasacoq allqullapis respetashunquitsu. Papäniqui carmi, mamäniqui carmi, quishacaramunqa, parlacaramunqa. Papäpa cuyaquïnin, mamäpa cuyaquïninqa alläpa jatunmi. Teyta Diosnintsicpa cuyaquïninmi mas jatun, tsenömi mamäcunapis cuyamantsic, jovencuna, señoritacuna.